Good morning everyone. Hai lamsogo ketal video. Tabuk fungachi sirit dukmali hati bazar ni bisingo. Tabuk ang gari tiklainya ni bagai ongkori faika. Gari salognani tabuk. Tabuk fungachi sirit kaisa reserve kalajak abong ka Shib thagura thangjak nai. Pade sing Shib thakur kamino bonalen. Sing Simon thakur ninga keno kaisa thakur hangke rang genang rang pusa genang abo hai kami rongno no thakur eba ke thakur je chongjak mani je rang genang kaisa naikol nai borok bono no thakur jago kintu ba sing a kami no thangi nai linai bahai tong tei a kami bom hai sing nai len ke tabuk angka gari tiklai nai ke Shib thakur thanai abung ke rajarok song mani khani sajago ke phading ke sing tabuk thanglai ni bagai senglai sini tabu thangsinai Shib thakur abong ka pargana ne lama abo nuai hol tike thango tai wakhola abuni pore ke bado khung jago bado khung ni pore no dulakapra school dulakapra ni yagra gala nawai thanai ambor ke sombadar malai ne apki yaksigla tabuk Shib thakur kami o sopakya ka obo nangka Shib thakur kami o yagra gala lama hakasak tongmani aing dike hapung eba khemura kawi thanai ke lama se icholing bo khaiji ge abuni bagai lama hamya ke haipeno thangnana thangai aing para bising hamnai tabuk truk lama gana nok tangnani sengkha lama gana ang je phainuk mani lama gana o shepebike para bisingo tongyawai tangbai ke lama gana phakyan ke subida ngo hone aw ke para bisingo tabu hamnana naitongdi krengito omong no angka Shib thakur kami oro thalik bagan yango nok ke abokhe para bisingni lama o para bisingni lama I choling bo khaije ko tam goro I choling re rena nango tamni bo inge choling ri khanga se watai jora ro ha kepeking ya nani sing thasingo aingo puile kadrobni ajagani je lama abo kuchu khase kutu abo hai ingjak ke tebo oma ki choling riawi to ke tamung nai ngke tebo se ha thulu balong wi thanai ang wansu ang driver hisabai sanam sumo je ore I choling ri thang nei ke obo kete ke salama orong ngke taisa sap khai milik khai rajak ke yang digi ngke tegesa lama aing ti baino bismalayo yang tingki para bising thama lama yang thangte ngke yang para ni paithak digi no sopaika 파이팅
Shib thakur kami narkera bufang thepung bufang bari mokhaiteng sirok wakrok ibo khe rabat chara na mami rabat chara na bo ora khe milok rok mungkin milok da kala kosoi bu tong na milok bu tong di milok mami neng koi bosor ka ka oro Shib thakur sokai mani 난 걸래. 이 아마서 시끄러. ama sigla kon ka ba 이 아마 가서 걸건 풀었어. prai 90 rogo ngata 90 rogo 이거 오부스타가 먹어서. sabo o boda 응. nanan bogo ta 응. 그 인간은 그 뭐야 되봐. 뭐 걸어다리 되봐. 응. 난 발로 걸는 거. malu kha ko paragi tongthok ta na 보고. 여기 지금 뭐 사람 시가 저렇게 또 TV게 하고 봐자. 바이러스 한 대로 뭐다. agi na hai liya ta 근데 또 ke teruk hamya singi tong mai ba sa teruk tongthok ya singi tong mon 하면 본 것도 따서 봐도 무슨 사람들 있어. 뭐라고 무슨 o lama rok ke i choling rok tu dang kha khai da ni hona khai na ni o i choling khai je ola sa han je lama sim se solir ja 아무 생각 하는 야 글자 그렇게 했다고 afro apte tau ko ta story ja khata 하고 또 너무 봤어요. 하고 뭐 가리 장은 뭐. supply ti rok jak tong lo na 응. masing jora ba bati ro kri ba phataro na mami songai 다들 사고도 그거 하반 팀뭐 사무 간디로 그랬어. 나랑 뭐 무슨 간디 그런데 얼마나 봐. o jaga 내 제가 발견 거다. 그말이 한번 나지. 내 생각. gas ro mai da sarkar hoite 아기 마무리 그래. rangsu ya puru rogo halje khana ta na bemang kha nok rok tu da ja kha mama nok ro ma kha abuda kutharo ta na puru tau tai ser kinai ke berembuti song nai